fi di Sirac. Midiant de leç, dai profetis e di chei altris scrits che a son vignûts daûr, nus son stâts dâts une vore di insegnaments, e grant ancje che in gracie lôr al è just puartâ Israel par cont di dutrine e di sapience. Nol è però just che ju cognossin dome chei che ju lein, ma al è ben che cheste int di esperience ur dedin une man, cu la peraule e cul scrit, a di chei che a son un tic lontans. Par chest, gno von Jesù, dopo di jessi impegnât par tant timp a lei la leç, i profetis e chei altris libris dai nestris viei, vincuistade une grande competence, si è sintût puartât a meti jù ancje lui alc a riguart de dutrine e di sapience. Parcè, vignint a cognossilu, chei che i tegnin al studi a puedin fâ ancjemò un pas indenant tal vivi seont la leç. Par la cuâl o sês invidâts a leilu cuntune atenzion ben disponude, vint un fregul di remission par nô, cuant che, cun dut l'impegno che o vin metût al voltâlu, nus semee di no vê rivât a rindi ben cert mûts di dî. Chescj, di fat, no àn la stesse fuarce cuant che a son dits par ebraic e cuant che si voltin intune altre lenghe. Chest mo nol vâl dome par chest libri, ma ancje pe leç stesse, pai profetis e par ducj chei altris libris, che a àn une fuarce no tant di pôc tal lôr savôr origjinâl. Tal an 38esim dal re Evergete o soi vignût jù in Egjit e mi soi fermât ventî jù un biel pieç, cjatant che il scrit al veve un grant valôr par cont di istruzion. O ai sintude la dibisugne di meti la mê passion e fadie par voltâ chest libri. Ta chel trat di timp o ai veglât e studiât un grum par rivâ in puart cun chest libri e par butâlu fûr a vantaç di chei che a son tal forest e che, gambiant il lôr sisteme di vite, a bramin di imparâ a vivi seont la leç. Dute la sapience e ven dal Signôr e e reste cun lui par simpri. Il savalon dal mâr, lis gotis de ploie, i dîs dai secui, cui rivial a contâju? L'altece dal cîl, la largjece de tiere, la profonditât dal abìs, cui rivial a esplorâlis? La sapience e je stade creade prin di ogni robe, tant che inteligjence che capìs e je di simpri. Li lidrîs de sapience a di cui ese stade pandude, e lis sôs finecis, cui lis cognossial? Dome un al è sapient, al è une vore trement, e al è sentât su la sô sente. Il Signôr in persone le à creade, le à viodude e le à misurade, le à strucjade sun dutis lis sôs voris. Si le à secontri che le à dade, lui ur le à regalade a di chei che i vuelin ben. Il timôr dal Signôr e je glorie e braure, al è gjonde e corone di ligrie. Il timôr dal Signôr al indalegre il cûr, al dà gjonde, ligrie e vite lungje. Chel che al tem il Signôr si cjatarà ben tal ultin, te dì de sô muart lu benedissaran. Cjavesc de sapience al è vê timôr dal Signôr, ur ven dade ai fedêi tal grim de mari. E à metût il so nît framieç dai oms cun fondis eternis, e sarà dade in consegne a la lôr dissendence. Spice de sapience al è vê timôr dal Signôr, jê ti incjante cun chê che e bute. Ur jemprarà la cjase seont li lôr bramis, e cui siei prodots i lôr cjascs. Corone de sapience al è il timôr dal Signôr, jê e fâs nassi pâs e buine salût, e sparnice savê e cognossence fine, e fâs cressi la glorie a di chei che le àn. Lidrîs de sapience al è vê il timôr dal Signôr, i siei ramaçs a son une vite lungje. La rabie no juste no varà nissune scuse, par la cuâl l'ecès de ire al fasarà colâ. L'om pacient al sa paronâsi in timp, ma po al varà sodisfazion. Par un trat di timp al plate i siei pinsîrs, ma i lavris di tancj a fevelaran dal so sintiment. Tes arcjis de sapience a son proverbis savis, ma pal pecjadôr e fâs specie la religjon viers Diu. Se tu bramis la sapience, met in vore i comandaments, cussì il Signôr te darà. Parcè che tal timôr dal Signôr e je savietât e insegnament, a lui i plâs fedeltât e mitece. No sta spreseâ il timôr dal Signôr e no sta sdongjâti di lui cuntun cûr dopli. No sta fâ il fals denant dai oms, ma sta atent ai tiei lavris. No sta alçâti masse par no colâ e tirâti intor il disonôr. Il Signôr al palesarà i tiei segrets e ti svergognarà denant de semblee, parcè che no tu sês lât indenant tal timôr dal Signôr e il to cûr al jere pien di imbroi.